How una dey, my people? Welcome back. This is your boy Ige Adams Link and my honorable friend here, Luca Man. Please be careful. I think this is a deliberate attempt. I don't know who is deliberately doing it, but I feel it's a deliberate attempt. Abuja currently, we don't understand It's on fire. The kind of insecurity that is here. People are bringing their different stories. You might not be able to hear the entire stories of people because people might not bring their own on social media. But few persons have been talking. A lady sef experienced another one in Lugbe yesterday again. Was almost kidnapped yesterday. Thank God for her life. And now we are talking about kidnapping in Abuja. Please, as we move, try as much as possible to like the video and give your comment and subscribe and invite your friends and family. You know, Abuja na the capital territory. If you notice, in every government, from Jonathan time, Jonathan enter, we dey deal with BK boys. Jonathan comot, Buhari enter, BK reduce. Herdsmen come out. We dey do with herdsmen and a little bit of kidnapping, community clash and small kidnapping. And kidnapping them, yeah. Now, Buhari don come aside. Tinubu No, even, no, sorry, not kidnapping them. One chance. One chance don dey before, before everybody. One chance. See small. Buhari don come outside. Tinubu don enter now. Guess what? We are talking about this one, kidnapping now, eh? Na him be number one o. E don go up. Kidnapping. If they tell me say Abuja go dey insecure like this, I will say na lie. Na time wey be say if they dey get issue for other state before, You are safe. You are safe in Abuja. Like if you know say you dey Abuja, like nothing dey happen, your mind go rest. How many barracks dey Abuja? How many police barracks dey? How many army barracks dey? So we dey always believe say we dey secured. We dey secured. Now, man, the news day by day, day by day, day by day. Yesterday, me I read wetin this woman talk. This woman say, "Dear resident, this event happened yesterday night around 10:30 p.m. I made a miraculous escape from kidnappers yesterday with a bullet wound just outside estate at Lugbe. Around 10 p.m. yesterday, I was blocked by their car on my lane, but courageously reversed and then drove through them while being shot at. Bullet penetrated the door behind the driver's seat and got me on my left bum. Let's exercise extra caution and avoid late night movement, please. These deadly guys are all over the cities. May God continue to protect us." Amen. Amen. That's coming from that woman, the woman that escaped. Imagine say that woman no smart. For don carry am go. Now, by now, they will call the husband or the family. They need 150 million, 100 million, 70 million. Not to talk about that other man. Make they kidnap, they come inside estate. Inside that one, that one, that one, they like, when they kidnap many, many people. As in, no be the one wey they kill the daughter. Yeah, they kill one of the daughters. It was very painful. But recently, they don release some few persons who, They don release army. Them. They release them. And again, police don inaugurate. They don do some special tactical squad. Make they dey move up and down in the night. Okay. Now they don dey move up and down in the night. But I pray make they no dey arrest innocent people. Innocent people go collect now. No be Nigeria we dey. Innocent people. Only what I will just advise people, just be careful. And you see this night waka, avoid am. Anything wey you know say you wan go take outside, carry am come your house, come take am. Because innocent people must collect. The guys you go waka, you no get ID card. And if you look rough, I always tell people wey dey look rough, based on keeping dead drugs. Well, normally, you know, all these people wey dey do this thing, myself, I no wan measure language. If you see them, you will know them because they no even dey like human being. They look dirty. But I would just advise everybody to be more careful because Abuja is something else now. But they are actually coming up though, the trial. So, wait, should I say try? Sorry for using that word try, because we have not been experiencing something like this. We dey hear am, we dey experience am o. Kidnapping no dey for Abuja before. Like, no be like kidnapping this. Before, na when you wan travel from, maybe you dey go from Abuja to Lagos. On, yes, exactly. They will block you based on journey road. Since I grow up, I never hear kidnap inside Abuja city. So they come people house. Come estate, enter estate, come kidnap. They say since una no wan travel again, since no money to travel, people no dey dey road again too much. We go dey come una house, go hijack una. As in, man, I know the thing. Person go dey comfort of his house, thinking that, "Oh, I don reach house. I don reach out. Thank you for Nothing fit disturb me." Just to be kidnapped in your own house again. No, man, we just need to be careful and praise to God for protection. And let our government too. E get wetin Wike talk. Okay. E get wetin I dey look for the video, make Wike for speak on that. You know say na Wike be the current minister of FCT. FCT, and he promised. He said we cannot be encouraging kidnapping by announcing we are ready to raise money. You know say now with that man was begging on social media, make dem help us raise money. See if you dey desperate, eh? Oh, Wike just dey talk him own based on say no be him dey the shoe now. Make we listen to am. I want to appeal to you and let the public know this. Yes, we know it's painful, but we cannot be encouraging kidnappers. We have to stop this idea of going to radio to say we are ready to raise money. When you do that, these criminals are happy, right? They're happy. Oh, people are concerned. People want to raise money. No. I know it's painful that your wife, your children, your husband is being kidnapped. All we want is to stop it, not to encourage it. Journalists should also help us. We need the support of everybody. The kind of things you write also will encourage them. They read newspapers. So we are begging you, stop this going to make announcements that you are ready to contribute money. By doing that, you are encouraging them. So I beg. It's part of the things I want. Man, I know if you talk lot, this guy wear o, correct one o, if you check wetin Wike wear o. But that being said, I think I'll kind of like partially agree with Even me, yeah. He make a point. It is not okay to negotiate with terrorists. Yeah, if you negotiate with them, they go bring money. You know, he make a point because by you giving them, they believe they are making money from it. They will continue doing it. In fact, on that time, But if you check it the other way around, he make a point. I really appreciate wetin he talk, sha. But if you check the other way around, imagine your husband, your wife, your sister, your mother, your father, your children, dey inside bush with some unknown men. Now, they dey call you on phone, they tell you say, it's either you pay this money or we kpai them. Or you kpai them. You know, there is difference between I get person get accident die. E comot, nobody know wetin happen, e dey come, e die. It's a shocking news. That now you know that if you didn't give them this money, they will kill, they will kpai the person. Wike dey very right. But if you dey the shoe, the person wey dey the shoe no go reason like that. See say wetin Wike dey talk na rubbish. It's either yes or no. I think only time me I go ever support all those government frustrations is when we get confidence. Confidence on the government. Say yes. Say that they actually dey do all. there is that, like the needful, because FCT na FCT, na FCT na police for dey work well well. Yes, now we, if you go other before you, no, before you waka, no, before you waka 5 minutes, five waka, five steps now, you jam like two, three police. Dem dey everywhere. So na here you go know say dem dey work small, but because if you go that station there, you say kidnapping, dem go take the matter serious. Yeah. But if you go other states, e get a bill for there, dem go drag the matter small, dem go sluggish for the matter. But it's right though, it's right. It's right, it's right. But in the other, no, it's right, but in the other way around, if you're in the shoe, yeah, no, no, yeah, I still understand that as well. Say, yeah, I don talk hot pot. You can't tell me say, ma dey pet something. No, now. Or make you sit down for the hot pot like that. Just dey rub nyash for the pot. And I will still beg our authority, maybe na police or army. Based on, because the ritual, some of the video man don watch based on this kidnapping, na their uniform dem dey use. Yeah, uniform. You know say all those things, dem fit get them for anywhere now. But I think dem don sell camouflage inside market. You know dem sell camouflage, but that one no mean say. I know police, you can get black anywhere, but based on that camouflage, even police, I think, even police new uniform, that blue camouflage uniform, you can't get it. I think that they should start by tracing where dem for dey get that uniform. The factory, because make e dey supply. I believe, because I could remember when I traveled to Auchi on my way coming back, inside bush, some three army men stopped me. I almost, because before I reach there, they are very dirty and a bush area and very lonely road. One man dey say, "Guy, park." One man dey say, "Guy, this man no be army." But I use courage. I park. Because I fit dey zoom do wey dem still shoot me from back. Based on say at the end of the day, dem say dem stop me, I no stop. I park. I say, "Ah, bros, abeg give us money, we drink water." With fear, I don't know when I comot even 500. Ah, bros, una take, una take, una take. And they are very happy. So now that very moment, I know I'm in and out because I don't know, maybe I'm dealing with kidnapper or herdsmen or I'm dealing with the main army men because they are very dirty. When I say dirty, they are very, very, very dirty. From their boot come up, for weeks they never bath, but dem dey roadblock. Thank God. So on a very good day now, if dem stop me now, if I no stop, maybe dem fire. At the end of the day, dem say, "Yeah, dem stop him. He's a criminal." And why me I no stop? Because I look, I know this one no be army dem be. Exactly. So na only God go help us, sha. God go help. But we need to work. We need to work on that uniform stuff. Even the video of, to show some, all those, I no wan say Hausa boys, so because na Hausa dem dey speak. Na Hausa men, na Hausa dem dey speak now. Dem come Utako. An apartment for Utako. Utako dey inside town now. Abuja, Abuja town. Utako City. Utako, come Utako, come ransack. Close to Wuye now. Utako come ransack an apartment, stole in numbers, oh, steal television, steal money, take a lot of things. The apartment. But thank God, oh, they actually arrested those people. The apartment na two room or na very Na apartment, like, if dem say apartment, like, apartment wey dem take dey lodge. Lodge. When I get the apartment, many, many rooms dey the building. No be one room. And dem get the mind to come there, come. Yes, dem no get sense. But thank God dem catch them, yeah, dem catch them. And I pray, good news. Make dem deal with them. You know, if police dey lenient with those people, because those dem go arrest, dem go just put to jail. If dem make court dey work. If dem can do this thing, make, see, you steal, dem kill you. All this thing will reduce. No, to me, oh. No say, no say, no, when I say kill you, no be say that is jungle justice. No be jungle. So I'm not talking about the environment people. I'm talking about the authority. Remember, I could remember, I don't know, maybe you remember that this thing, maybe, I don't know, maybe you dey watch NTA that time, I dey small. Wey dem dey catch thief, dem tie am for drum. Fire squad go fire am. If dem do, that time wey dem kill that Anini, that pattern, if dem fit do that, continue that thing, many people will fear and drop. See, and the one thing be say, make dem know, the reason why e no good make police, if dem just see dem kpai, because innocent person fit dey. You understand? Dem might catch innocent person. Yeah, but after the investigation, dem come say, investigation dey there, but no, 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 no. No, I say but the only thing is that we dey hardly hear court don sentence person. Yes. Say e thief or e be kidnapper or e be this. Na just dey sleep na. We no dey hear that matter. Na when they, yeah, those one wey dey catch now, na the end of the story be that. We no dey hear am. Na the end of the story. Those one wey dey catch for Takuna, we watch. Then which matter they come dey carry go court? We no dey hear that matter. Those one wey dey, you know, na the last story you don hear so. But I think I go suppose to dey go court now, go dey check, make I really know wetin dey happen. Well, thank you guys for watching. It's your boy Ige Adams Link, and catch you next time. God will help us.